Аварагас малъулеб, гӀалайгьиссалату вассалам, ццин бахарав чияс каки чурейила. Щиб гъолъие гӀилла? Какиги чурун тӀаде лъим тӀейила дурго бухӀараб черхалде. Кинаб магӀнаялда? Аварагас хӀадисалда абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Иннал гъадаба минаш шайтӀани». Ццин бахъи ккола шайтӀанал чорхолъ багъаризабураб, чорхолъ рекӀизабураб цӀа ккола ццин бахъи. «Ва иннаш шайтӀана хуликъа минан нари». ШайтӀанги бижараб буго цӀадудаса. «Ва иннама тутӀфау нару бил маи». ЦӀа ссинабула лъеца. «Фаиза гъадаба ахӀадукум фалятавалда», нужер цоясул ццин бахараб заманалъ каки чуре абулеб малъулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Равагьу Абу Давудица бицараб буго хӀадис. Ахирисебги дару, гьеб ккола нилъеда ццин къулчӀиялъул кири хӀисаб гьаби. БукӀуна гӀемер, чанги-чанги букӀуна. Хасго гӀемер букӀунеб жоха, шагьаралда гӀебеде бугони, шагьаралда гуреб бугонаниги гьаб рулалда нахъ гӀодон чӀун вугеб мехалъ, чанги-чанги мекъав вукӀуна чи данде вачӀунев, чанги-чанги нухги къварид гьабула. Ццин къулчӀизе ккола, къулчӀичӀого щиб гьабилеб? КигӀанго дунго витӀарав вугонаниги гъозе нух кьезе ккола, кьечӀого щий гьале, данде речӀчӀизейищ инев? Гьанже аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, жуца хӀисаб гьабейила данде щвезе буго кириялъул. Кинаб къагӀидаялъ? ХӀадис буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: «Ман казама гъайзан ва гьува къадирун гӀала ан юнфизагьу». Щив чи вугониги жинца ццин къулчӀарав, жинда ццин билълъинабизе кӀолеб букӀаго. Цинги рагӀи абизеги кӀолеб буго асда, кканани квер борхизе кӀолеб буго асда, бокьараб гьабизе кӀолеб буго асда, ццин къулчӀулеб буго Аллагьасе гӀоло. Гьеб мехалъ, дагӀагьу Аллагьу субхӀанагьу ва тагӀала гӀала руусил халаикъи явмал къиямати, къиямасеб къоялъ кинабго халкъалда цеве, киналго гӀадамазда цевеха, гӀадамазда асул даража бихьизе. Аллагьас гьав ахӀизе вугила, хӀатта юхаййирагьу минал хӀурил гӀини ма шаа. Ма дуе бокьараб хӀурул гӀин тӀаса йища абизе бугила асда кинабго халкъалда цебе. Доб дуниялалда дуца ццин къулчӀиялъухъ гьаб бугин дуе кири, гьаб бугин даражайила абун. Гьелъул хӀисаб гьабе. Цо къиса бицине бокьун буго, цо хабар. Гьаб бициналъул мурадги буго, магӀнаги буго, гьаб цо нилъер рокъо гӀемер такрарлъулеб гӀадаб жо буго, гьаб гьалда борцун, цо нилъерго гьабулеб жо борцинзе букӀине. Цо цевехун вукӀарав салафус-салихӀиназул цоясул букӀана кутакалда берцинаб чу, цӀакъ жинде кутакалда бокьизеги бокьулеб. Цо къоялъ рокъове щвараб заманалъ асда гъоб чу батулеб буго лъабго хӀетӀеялда бахъун чӀун, ай, цо хӀетӀе гӀодов лъезе кӀолареб хӀалалъ унтун букӀана гъолъул. Гьеб мехалъ гьас цӀехолеб буго лагъасда: «Гьаб дир гьаб чуялъе лъица гьаб жо гьабураб?» Лагъас абулеб буго: «Жинца гьабунила». «Щай гьабураб?» «Дуе квешизе гьабунила. Дур мун ургъалилъе ккезавизе. БукӀун батилаха, ас тӀад захӀматаб хӀалтӀищ ас тӀад къалеб букӀараб, щиб букӀун батаниги, дуе квешизе гьабураб бугин», абулеб буго ас. Гьанже гьасул данде жаваб кинаб букӀараб? Хал гьабе гьаз ццин къулчӀулеб къагӀида. Гьас абулеб буго: «Гьаб дир ццин бахъизелъун гӀололъун шайтӀаналъ дуда амру гьабураб шайтӀаналъе, шайтӀаналъул дица ццин бахъизабила. Мун Аллагьасе гӀололъун тархан гьавурав вуго, гьаб чуги дуе кьолеб буго», абун абулеб буго гъов чияс. Гьанже гьаб мисал борцин нилъер рукъалъул мисалалда. Мисалалъе, ккола рокъоб, чӀужуялъ лъачӀого, бокьун гуро, ургъун гуро, бекула тӀагӀел рукъалъул. Хириябги букӀина гъоб тӀагӀел. Яги, мисалалъе, дур рокъор ругел лъималаз, цинги гӀакълу гьечӀолъиялъ, бичӀчӀи лъай гьечӀолъиялъ дур цо лъикӀаб алат хвезабуна. Нилъеца щиб гьабулеб? Рукъ тӀаде бахъинабула, ахӀи-хӀур гьабула, чӀужуялъеги гьабула, лъималазеги гьабула. Гьанже хӀисаб гьабе дов чиясул. Дов чиясе гьадаб чуялъул хӀетӀе унтизаби дос ургъунго гьабураб букӀана, чӀужуялъ лъачӀого бекараб буго, лъималаз гӀакълу гьечӀолъиялъ, бичӀчӀи гьечӀолъиялъ хвезабураб буго. Дов чияс ццин къулчӀана, нилъеца рукъ тӀаде бахъинабулеб буго, лъачӀого гьабураб букӀун бугеб хӀалалъ. КӀияздаго гьоркьоб кӀудияб хъахӀалдаги чӀегӀералдаги гьоркьоб батӀалъиги буго. Эл, диналъул вацал, жинго диналъул яцал, батӀалъи щибха, киналго бусурбаби. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, къуват кьеги гьаб какараб тӀабигӀат, ццин къинабизе, гьаб къулчӀизе, кинабго лъугьуне толеб жо Аллагьасул хӀукму-къадаралда букӀин къабулги гьабун, гьелде сабур гьабизе цциналде.